Mae dy Sadwrn yma yn un o'r diwrnodau mwyaf gorau erioed yn chwarae yn Cymru, di. Wel, mae'n gêm anferth o ran y rygbi pnawn yma, achos mae'n penderfynu yn erbyn pwy bydd Cymru ware felly yn y cwarteri. Wel, mae Cymru yn mor dda, wel, hyd yn hyn, so gobeithio gael ni'r sians i ennill heddi. Dwi'n gobeithio nawr i'ch chwalu nhw. Pwyntiau cyntaf Australia. Tipyn o swmpan iddi, mae dal i'n ringo. A mae gyda ni gêm gyfartal eto. Do'n i'n canlyniad sydd. Carlin Melin i Wilgenia. Mae di colli hwnna, Wyn. Australia ar frig y grŵp heno. Siomedig efo'r canlyniad, ond ia, gobeithio'r gorau, naw i ddod. Fi'n edrych ymlaen i gêm Pêl-droed. Mae'n bleser rili fod 2 gêm mor fawr ar yr un diwrnod. Ramsey mynd, bron yn holl ffordd! Cadw, gyrhaeddyn yn hwyd ac i ddim wedi cael ei chaniatáu. Cypris ar y blaen yn erbyn Israel. Ac yn sydyn, mae Cymru ar ei holi. A mae Bosnia di sgorio ail. Mae Cypris ar y blaen am yr eildro. Mae Cymru drwadd i Ffrainc. Dwi'n meddwl byddai'n cofio'r adag yma am weddill y mywyd. 58 blwyddyn i ni aros o dan hwn. Sy'n bod siwt ni'n neud ond ni na ni yn Ffrainc. Gynters 1958 to qualifio. Diwedd y dydd, ia, da ni'n mynd i Ffrans. Oh, we love you, Cyprus! I fod yn oes, y gêm un o ddim yn gred, ond mae Cymru wedi qualifio. Da ni'n cael uffar yn os y dda fan, efo'r hocia Cymru a hocia Bosnia.